Thansani khorangni bwkhaktwi norokni bagwi tubui phaijak kaisa koktwma kaham, bobo kubui, bobo tatal nugui mannai norok nai tongdi. Hambai. Jotono hambai. Ani bumung Anindra Tripura. Jai hok, miya je Wakhilai Debbarma para dayo ekta BJP rokni, ei, tamo hinkamung bono joining meeting, sei joining meeting o ang bo uddesho khaiya je ang thani join roigano hinwi bektigoto support aro samanya. Jai hok, bul bhranti khaijagwi. Hingkha hingkhe competition saka tama Wakhilai para ekta meeting wngnai, o meeting supporter hijabwi BJP o tini yak tisa silai, jai hok, bul bhranti karone ang BJP no real hamjagwi thamani bo ya, chajagwi thamani bo ya, akhai competition Tripura jokhon chwng yak tisa silai hinwi saka hingkhe ba, yak tisa hinwi jai hok, join meeting o thangwi ang join thik oi, abo ang bwkha. Ang I love you. Borok motha supporter se ang BJP no totally pura hamjagwi ahin nini bwskango jotono saka. Abo chwng thamon loge le abo chairman. Batpar, batpar. Tini o bung tini o. Obo le isor le. Khe ang kongtor phirte phir tina jamsi ano. Ta nini khalek ma hinchung kwrwi pho. Ang ba chini motha chini ha chini shoktisali chwng bono chwng romchaknai.